من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий. Вай селхана хьахийра, цхьа бехказло йоцуш марха ца кхобуш, мархий баттахь Ӏар даккхийчу къиношах ду аьлла. Ткъа цхьа бехказло йоцуш аьлча, цунах вай кхетош дерг и марха ца кхаба бехказло йолуш хуьлу-кх. Ткъа хӀун ю и бехказлонаш марха ца кхаба мегаш стагана или зудчунна? Цунах лаьцна тахана хьахор ду вай Делан пурбанца. Дуьххьара стагана или зудчунна марха ца кхаба мегаш ерг бехказло иза цомгуш хилар ду я сафарехь хилар ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Мила валахь цомгуш хилларг я новкъахь хилларг, кхечу деношкахь кхаба мегаш ду цунна иза. Иза бехказло ю шариӀатехь мегаш йолу: цомгуш хилар я новкъахь хилар. Иза шариӀато къобалъеш йолу бехказлонашах бехказло ю. Иштта зудчунна доьзалхочух хилар бехказло ю, доьзалхочух и елахь, тӀаккха ша марханаш кхаьбча шен доьзалхочунна цхьа зе хиларна кхоьруш хьал цуьнгахь далахь, цунна марха ца кхаба мегаш ду. Иштта бер дузош йолу зудчунна бехказло ю и бер дузочу заман чохь марха ца кхаба. ХӀунда аьлча цо яа юуш ца хилча, цунна марха хилча, цунна шура ца хуьлу, тӀаккха берана цунах зе хуьлу, цундела бер дузош йолуш зудчунна марха ца кхаба мегаш ду. Иштта гӀазотехь, джихӀадехь волчунна марха ца кхаба бехказло ю. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, шен асхьабашка ГӀазватул Фатхь, Макка хьайоккхучу хенахь: «إنكم ملاقو العدو غدا والفطر أقوى لكم فأفطروا». Кхана шу мостагӀчунна дуьхьал кхета дезаш ду, лата дезаш ду. Аша марха ца кхаьбча, то шу марха ца хилча, шуьгахь ницкъ алсам хир ду, кхана марха ма кхаба, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хӀорш вай масалш ду далийнарш, марха ца кхаба мегаш меттигаш кхин ю. Делахь хӀорш дукха хьолехь, цомгуш хилар, сафарехь хилар, новкъахь зударшна доьзалхочух хилар, бер дузош хилар, уьш коьрте бахьанаш дара вай ца кхаба зудчунна мегаш йолу. Уьш доцца хьахийна Ӏаддуьтур ду вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.